O le Kenese i lona mataupu e 9. O le faamanuiaina o Noa, ua vaoia le fasioti, o le feagaiga ua faia e le Atua ma Noa. Ua faamanuia atu e le Atua iā Noa ma ona atalii, ma ua faapea atu ia te i latou, Ia outou fanafanau ma ia uluuluola, ma ia tumu le lalolagi ia te outou. O le mataʻu ia te outou ma le fefe ia te outou, e oo i manu vaefā uma o le lalolagi, ma manu felelei uma, ma mea uma e feoai i le eleele, atoa ma iʻa o le sami, ua tuuina atu i o outou lima. O mea ola uma e feoai, e a outou ia e fai ma mea e ai. Ua ou foaina atu mo outou o mea uma, e pei o laau afu e tupu lauolaola, a o le aano o manu o i ai le ola, o lona toto foi lea, aua tou te aai ai. E moni lava, ou te taui atu lo outou toto o lo outou ola, ou te taui atua i manu uma, o le tagata foi ou te taui atu le ola o le tagata i le tagata lona uso. O se na te faamaligiina le toto o le tagata, e faamaligiina lona lava toto e le tagata, auā o le faatusa o le Atua na fai ai e ia le tagata. O outou foi, ia outou fanafanau ma ia outou uluuluola, ia outou tuputupu lainaina i le lalolagi, ma ia outou uluola ai. Ua fetalai atu foi le Atua iā Noa ma ona atalii faatasi ma ia, o lo o faapea atu, Faauta foi o a'u, ou te faatumauina lau feagaiga ma outou, ma a outou fanau pe a mavae atu outou, atoa foi ma mea ola uma o ia te outou, o manu felelei, o manu vaefāfanua, ma manu o le vao uma o ia te outou, o mea uma ua ulufafo i le vaa, e oo i manu uma o le lalolagi, ou te faatumauina lava lau feagaiga ma outou. E le toe faaumatia lava ma mea ola uma i le vai o se lolo, e leai foi se toe lolo e faaumatia ai le lalolagi. Ua fetalai atu foi le Atua, o le faailoga lenei o le feagaiga ou te faia ma outou, atoa ma mea ola uma o ia te outou. E au tupulaga lava, ua ou tuuina atu lau nuanua i le ao, e fai ma faailoga o le feagaiga a le lalolagi ma a'u. A ou faamalumaluina ifo le lalolagi i se ao, ma ua iloa le nuanua i le ao, ona ou manatua lea o lau feagaiga ua osia ma outou, ma mea ola eseese uma lava. E le toe avea le vai ma lolo e faaumatia ai mea ola uma. E i ai foi le nuanua i le ao, ou te vaai foi i ai, e manatua ai le feagaiga e faavavau, ua osia e au, o le Atua ma mea ola eseese uma. lava i le lalolagi. Ua fetalai atu le Atua iā Noa, o le faailoga lenei o le feagaiga ua ou faatumauina e a'u ma mea ola uma i le lalolagi. O atalii foi nei o Noa e na ulufafo i le vaa, o Semu ma Hamo ma Iafeta. O Amo foi o le tamā ia o Kanana. O atalii nei e toatolu o Noa, o i latou foi na ainā solo ai le lalolagi uma. Ona amata lea e Noa ona galue i le eleele, ua ia fai foi le tovine. Ua inu foi o ia le uaina, ma ua ona ai, ua le lavalava foi o ia i lona faleie. Ona ilo atu lea e Hamo le tamā o Kanana le lē lavalava o lona tamā, i le ua tauina atu e ia i ona uso e toalua i fafo. Ona fetagofi lea o Semu mai Iafeta i le ofu, ma faaee ai i o laua tauau, ma la savavali tuumuli i tua, ma ufiufi ai le lē lavalava o lo la tamā. Ua faasaga ese foi o laua mata, ua le ilo atu foi e i laua le lē lavalava o lo laua tamā. Ua ala Noa i lana uaina, ua iloa foi e ia le mea ua faia ia te ia e lona atalii aupito itiiti. Ona fai ane lea o ia, e malaia Kanana, e matuā fai o ia ma pologa i ona uso. Ua fai ane foi o ia, ua faafetaia Ieova le Atua o Semu, e fai foi Kanana mona pologa. E faalauteleina Iafeta e le Atua, e mau foi o ia i faleie o Semu. E fai foi Kanana mona polota. Na ola foi Noa talu mai le lolo i tausaga e 350, o aso uma foi o Noa e 950 o ona tausaga ia, ona oti ai lea.